Institutu Jestaun Ekipamentus Apoiu Dezenvolvimentu Infraestrutura abertura formasaun ba joven sira. Iha segunda semana ne'e, Institutu Jestaun Ekipamentus Apoiu Dezenvolvimentu Infraestrutura Institutu Públiku, hamutuk ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, halo abertura formasaun ba joven sira kona-ba oinsá atu opera mákina pezadu sira. Formasaun ne'e ho tema Oportunidade Harii no ho Seguru, ne'ebé sei dezenvolve forsa traballu ho kompetente no sertifikasaun tuir padraun internasionál. Programa formasaun ne'e atu otimiza kapasitasaun traballadores timoroan sira-nian iha traballu merkadu nasionál no internasionál. Prezidente Institutu Jestaun Ekipamentu Apoiu Dezenvolvimentu Infraestrutura hateten, Institutu Jestaun Ekipamentus Apoiu Dezenvolvimentu Infraestrutura iha oportunidade atu fó formasaun ba joven sira liuhusi dekretu-lei ne'ebé mak fó ba Institutu Jestaun Ekipamentus Apoiu Dezenvolvimentu Infraestrutura I.P. atu prepara abilidade joven sira-nian. IJE iha oportunidade boot ida, boot tebes para bele fó formasaun ba joven sira liuhusi dekretu-lei ida ne'ebé maka fó ba IJE. Katak ami bele fó servisu parseria para atu prepara ita-nia joven sira. Ita hatene ekipamentu pezadu ne'e iha IJE. SEFOPE sira bele fó formasaun, maibé mákina sira-ne'e iha IJE. Entaun, sira bele fó formasaun, mas nia prátika ne'e tenke ser mai fali IJE. Entaun, hanoin ida katak ita hakarak prepara joven sira iha IJE pakote tomak bele. Ida ita liuhusi ninia teoria, prátika, teoria ba prátika, prátika hotu ita bele ba on the job training. Ita hatene IJE ninia servisu, kada brigada ne'e iha territóriu tomak. Entaun, on the job training ne'e ita bele utiliza servisu ida iha brigada ne'e para halo servisu on the job training. Entaun, pakote tomak ne'e iha IJE. Tan ida-ne'e maka dekretu-lei ne'e fó biban ba IJE fó parseria ho kompañia sé de'it, i ida mós bele fó ita-nia formasaun ba ita-nia joven sira liuliu iha ekipamentu pezadu. Agora, formasaun ida daudaun fó ne'e, formasaun, sertifikasaun ho lisensiamentu. Ida-ne'e ita prepara para atu nune'e ita labele fó de'it formasaun, mas oinsá mak atu sertifika kompañia sira. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão apresia ba inisiativa ne'e, tanba bele kapasita joven sira. Ne'ebé ida-ne'e servisu importante ida. Se lae, mai hotu husi liur. Ita bilan tun bilan sa'e, tama tan artes marsiais, tuku malu, oho malu tiha-tiha. Enkuantu buat tékniku di'ak nian ne'e, ita fó fali ba ema seluk mak halo. Ne'ebé, di'ak tebetebes, mas tenke haluha tan oportunidade atu komprende buat ida-ne'e. Para depois mós haree ona, hira, hira, hira maka hasai kursu ho sertifikadu ona, hodi bainhira kompañia ida hetan projetu ruma, obrigasaun ida mak ne'e, tau timoroan sira ba servisu. Ida-ne'e maka ha'u bele ko'alia, apresia tebetebes imi-nia inisiativa, hala'o nafatin ba, hodi ita rasik mak kaer iha saida de'it, ita bele, ita mak kaer. Prepara an, tanba buat barak tebetebes, boot tebetebes, sei mosu. Sei mosu i sei presiza imi-nia kapasidade, imi-nia talentu, kaer buat sira-ne'e. Aleinde ne'e, Institutu Jestaun Ekipamentus Apoiu Dezenvolvimentu Infraestrutura I.P. selebra asina akordu parseria ho kompañia Licensee Timor-Leste, hodi servisu hamutuk sei fó formasaun ba foin-sa'e sira. Enkuantu formasaun ne'e gratuita no sei halo durante fulan ne'e, no sei distribui sertifikadu ba joven sira ne'ebé mak tuir formasaun referida.